อต้อนรับท่านผู้ชมสู่รายการตามหาความจริงกับผมสุทินบัวตูมทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่3 ทุ่มถึง4 ทุ่มท่านผู้ชมครับวันนี้มี2เรื่องที่จะนำเสนอท่านผู้ชมเมื่อวันที่1นะครับเมื่อที่1 พฤษภาคมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้กล่าวโทษนะครับการกระทำความผิดข้อบังคับมารยาททนายความของทีมงานทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีในโครงการรับจำนำข้าวเมื่อวันที่1 พฤษภาคมเวลา 13 นายสรรเสริญ 13 น.นายสรรเสริญพลเกียรติเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ในฐานะโฆษกสำนักงานปปช.ได้แถลงผลการพิจารณาของคณะกรรมการปปช.ว่าตามที่มีข่าวทางสื่อมวลชนกรณีที่นายบัญชาปรมีสนาพรทีมทนายความผู้รับมอบอำนาจจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีให้รับผิดชอบคดีรับจำนำข้าวกล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการปปช.ยกคำร้องกรณีให้ไต่สวนพยานคดีรับจำนำข้าว7 ปากและการลงพื้นที่ตรวจสอบสต็อกข้าวในโกดังตามคำร้องของทีมทนายความนายกรัฐมนตรีว่าขณะนี้ทีมทนายความกำลังรวบรวมหลักฐานพฤติกรรมไม่ชอบของคณะกรรมการปปช.เพื่อเอาผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจากการใช้ดุลพินิจไม่ชอบในการตัดพยานนั้นคณะกรรมการปปช.พิจารณาแล้วเห็นว่านายบัญชาปรมีสนาพรกับพวกทนายความในคดีไม่ใช่ตัวความในคดีที่ปปช.กำลังดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีในคดีโครงการรับจำนำข้าวจึงไม่มีเหตุผลที่จะออกมาให้ข่าวหรือแถลงข่าวแทนตัวความการที่ออกมาให้ข่าวดังกล่าวว่าจะเอาผิดคณะกรรมการปปช.ทั้งนี้การไต่สวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ยังไม่แล้วเสร็จเท่ากับเป็นการข่มขู่คณะกรรมการปปช.ในการทำหน้าที่ตามกฎหมายอันเป็นการกระทำผิดข้อบังคับมารยาททนายความในกรณีประพฤติตนเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ของทนายความซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะตัวความหากรู้ข้อเท็จจริงดังกล่าวต้องตักเตือนทนายความของตนจึงได้มอบหมายให้สำนักงานปปช.มีหนังสือแจ้งสภาทนายความเพื่อให้ดำเนินคดีมารยาททนายความกับทีมทนายความดังกล่าวจึงแถลงมาเพื่อทราบทั่วกันสำนักงานปปช.นี่คือเป็นคำแถลงการของปปช.ครับและอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับวันนี้รายการตามหาความจริงจะนำการแถลงข่าวของท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐคิวบาประจำประเทศไทยนะครับที่สโมสรผู้สื่อข่าวต่างประเทศท่านอย่าลืมว่าประเทศคิวบาเป็นประเทศที่น่าอยู่เป็นประเทศที่สังคมนิยมก็จริงแต่เป็นประเทศที่พัฒนาและต่อสู้ด้วยลำแข้งของตัวเองตั้งอยู่ในคาบสมุทรแคริบเบียนเมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาที่สโมสรผู้สื่อข่าวต่างประเทศพระท่านเอกอัครราชทูตวิกเตอร์ลามิเลสเปนาท่านเป็นเอกอัครราชทูตคิวบาประจำประเทศไทยได้แถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องคิวบานTwitter และซูเซียเนียลสเกดนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศการแถลงข่าวในวันนั้นเลยเชิญครับ I am very thankful to have had this opportunity to be with you for a little while this afternoon. This is my first press conference.in Thailand since I came, so I am extremely delighted to share some thoughts on a subject that has been widely publicized in the world media. I refer to this AP article called "The Big Story."On what has been called the Cuban Twitter, code name Zunzuneu. I will be speaking in English directly because I see a number of people here who can speak English, and our friend here will translate into Thai for the Thai-speaking people present here.or the Thai audience. สวัสดีครับก็วันนี้ท่านทูตจะมาแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่อง
social network นะครับหรือว่าโปรแกรมชื่อ Sunsunel ที่อเมริกาลอนช์ในคิวบานะครับถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้แปลทันทีก็ยกมือขึ้นถามได้เลยนะครับ Let me first ascertain, is everybody speaking English in the audience here? No need of Thai translation? No problem. It's only that translation takes a little more time, but if he's here for that, so if necessary we can translate. Otherwise, I'll speak straight away in English. It's okay? All right, good. So, first thing I want to say is that I haven't come to this press conference. I haven't called the press conference to speak ill of anybody. However, some truths as we see them and some facts is good to put across so that people is fully comprehensively informed of things that have not been told about Zunzunio. Number one, subversion against Cuba has been a constant since 1959, and the U.S. has not renounced those plans as the AP program reveals. It has allocated, that is, the government of the U.S. has allocated more than $260 million for projects aimed at creating, organizing, and directing an opposition inside Cuba that, in spite of that expenditure, has not increased much. Second point I would like to underline. The U.S. attempts to exploit, to use social networks against Cuba as part of a design that has been called soft coup, to overthrow governments without having to resort to the use of military forces or before these are used. I will not go to further lengths on that, but I will just mention that this is contained in a Secretary of Defense Circular number 18-01 of 13/11/2010, which describes how subversive operations are to be carried out with the aim of attacking or degrading the moral or political, psychological, economic, or military strength of the adversary. I can go further lengths later on if necessary. I will not tire you out with this. Number three, the destabilizing schemes have already been tested in countries like Syria, Ukraine, Venezuela, Moldavia, and others. It aims to influence people through propaganda, deception, and construction of false stories and true stories to destabilize the country and lead to changes in the political, social, and economic system of Cuba. Number four, Zunzunio is only a page, only one page, in more than 50 years of hostility against Cuba. Number five, Zunzunio violates U.S. laws such as Can-Spam Act 108-187 of 2003, which prohibits the sending of commercial or any type of messages without the recipient express consent. It also violates 11 resolutions of the ITU, International Telecommunications Union. Number six, Zunzunio was not the only platform built with these features and objectives, and it's not stopped. Still in use are, that we know, Pyramidiu,
that is from Pyramid. I can explain later on a little bit more about that. Martí Noticias, that is Martí News, Cuba's Diary, and Cuba Uncensored, among others. Number 7, the economic blockade imposed on Cuba, or embargo, as you probably know it, affects the access of Cubans to internet, constrain the bandwidth available to our country, and imposes high costs in our possibility of connectivity. Number 8, the information technology and communication services in Cuba are at the disposal and for the benefit of the people, and training in their use is free of charge for each and every one without political distinction. The telecommunication, number 9, the Telecommunication Company of Cuba, ETEXA, will continue its program of expansion and upgrading of telecommunication services, including internet, in correspondence with the strategy of economic and social development of the country. This document, I have read only a few points, and it will be distributed. Has it been distributed? So I just wanted to highlight that. And now I am open to questions. Questions, commentaries, suggestions, anything that anybody wants to say will be most welcome. No hesitation. I forgot to mention that the government of Cuba wants to emphasize with this statement two basic things. One, that the U.S. government cannot claim a goodwill of doing things with Cuba under the Obama administration, while at the same time maintaining this aggression against our country. And number 2, that we would like to call upon the U.S. government to stop violating the Charter of the United Nations and international law and even their own law, and stop carrying out these activities. At your disposal. What sort of support, Ambassador, have you had in this particular recent incident? You mentioned this is 50 years it's been going on for. Have you had over this incident from other countries in Latin America? Very good question. I will just by chance I included in my papers here. This is it's in Spanish, unfortunately, but it says, the headline says, Costa Rica is insulted by the USAID operation. And it says that the presidential house of Costa Rica, which is a very close, one of the closest governments in Latin America to the US, says the presidential house, that is the government house, has termed the operation as a great insult on the country. I think the fact that Costa Rica, which is one of the closest governments in the continent, has taken this position reveals in itself the